Bismillahirrahmanirrahim. Tanggal 5 Mei 2024. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Cang. Ya. Gimana, Cang? Apa kabar ini? Alhamdulillah sehat nih. Ini ngomong-ngomong ini kita lagi nandak di daerah mana nih, Bang? Alhamdulillah, Cang. Ini kita punya sangkar Palang Pintu Pahaman UJ Terogong. Kita nandak lagi nih di daerah lagi. Cipete. Oh iya. Daerah Cipete, Jalan Puri Sakti 2. Oh, Puri Sakti 2. Iya, Wah. Acara nikahan siapa ini, Cang? Bang? Ini Po Aca sama Po Aca. Bang Erik. Oh, Po Aca sama Bang Erik. Bang Erik, Oh, iya. Alhamdulillah ini kita yang kedua ini, Cang. Oh iya, alhamdulillah. Setelah Lebaran yang kedua. Ya. Kalau kata anak sekarang menyala lagi. Menyala lagi, Cangku. Alhamdulillah. Semangat, Cangku. Minta ridhonya ya. Siap. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menyala Abang Jago, Abang Jagonya menyala dong, Abang Jago nih. وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا جئت للأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يا مجيبا كل داع. Bang Erik, apa benar ini tempatnya, Bang? Baik, dah Bang kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu di Dayang, siapa di depan? Ayo Bang, tamu sama rombongan besan baru nyampe. Mau ngapain tadi pagi-pagi kemarin? Begini Bang, aye dengar dari juragan muda aye Bang Erik. Di sini ada kembang desanya Bang. Kalau kagak salah, Po Aca namanya. Bener itu Bang. Bang, emang bener Bang, Po Aca di sini kembang desanya Bang. Bang, burung gelatik main di ayunan Bang pun saok sambar petir. Po Aca cantik emang keturunan Bang, makanya banyak cowok yang pada naksir. Betul nggak saudara? Oh, Bang, kalau burung gelatik main di ayunan, burung bondol di mana sarangnya Bang? Ya terus? Abang kata Po Aca cantik yang udah keturunan. Iya. Yang mana orangnya? Ada Bang di belakang. Ada. Ada. Bang, Po Aca yang megang HP itu. Oh, itu bukan. Hah? Itu kucingnya. Oh, kucingnya yang cakep. Lagi Po Aca. Lah iya. Lah bukan main. Lah iya Bang. Bagaimana Bang? Apa ayah rombongan mama boleh masuk Bang? Entar dulu Bang. Ini kampung punya aturan Bang. Oh, ada aturannya. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan udah datang kemari, saya pengen tahu apa niat tujuannya. Makan sekuteng Bang di pasar Jumat. Pulangnya kita mampir ke Keramat Jati. Aye datang Bang dengan segala hormat. Maksud hati mengantarkan Tuan Raja Muda mempersunting si Tuan Putri. Betul kan saudara-saudara? Oh jadi lantaran Tuan Raja Muda abang sama rombongan datang kemari? Iya, Tuan Raja Muda aye Bang Erik. Oh begitu. Iya bang. Eh bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya bang. Cakep. Kalau abang sama rombongan udah deket kemari, saya pengen tahu apa aja syarat bawaannya. Kalau abang tahu dalamnya lautan, tentu abang tahu si terumbu karang. Pan abang tahu aye banyak bawaan, ada emas perhiasan, parcel, roti buaya juga kagak ketinggalan bang. Mana bang? Angkat deh. Gue pengen lihat. Wah, Oh iya, gede juga ini. lo juragan. Iya. Alhamdulillah kagak hujan, kalau hujan ngoyor itu. Galak ya. Jadi iya. Bagaimana? Apa aye rombongan udah boleh masuk? Eh, entar dulu bang. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang bang, ke Dibin Mage cari menantu. Pasang kuping biar terang bang, nih hadapin dulu Po Acak punya palang pintu. Tuh, centengnya Po Acak nih. Bang, abang mau main jago-jagoan? Bukan main jago-jagoan bang. Eh bang, di petek ke Ciawi bang, mancing ikan di pinggir kali. Cakep. Kalau bukan kita siapa lagi yang lestari budaya Betawi? Tepuk tangan sama aneh. Nah, gitu dong. Bang, kalau beli pete ke Ciawi, sono aja kita mampir nanti ke Cikini. Mau ngapain? Abang kata mau lestariin budaya Betawi? Lah iya. Yuk kita mulai dari sini. Lah, ayo. Yang mana palang pintu abang? Ini bang nih, centengnya Po Acak. Masa? Itu centeng jago. Eh bang, centengnya Po Acak bukan sembarang centeng bang. Iya. 7 kali, 7 lautan, 7 samudra, habis semuanya. Nyampe. Pada kelelep. Kagak bisa berenang bang. Abang punya, saya juga punya bang. Nih, Makder sama Rojali. Yang mana bang orangnya? Maju datang. Bisa kuruk begitu, dibawa. Centengnya Bang Erik bukan sembarang centeng bang. Lah terus? 3 hari, 3 malam, 3 tahun kagak pulang-pulang. Belajar ilmu. Diomelin bininya. Buset, jadi enggak. Aduh. Ya bang Toyib itu. Eh, Makder, Rojali. Siapa dulu yang turun ini? Ini bang, Yang mudaan? Apa yang tuaan? tuaan. Tuaan. Yang muda belakangan. Eh, Nasi belum pada turun di perut nih. eh. Makder, lu maju. Jadi gue duluan nih. Iya, jangan bikin malu sama juragan Erik. Yang mana Ren? Itu yang baju oranye udah kayak seragam PTS tuh. Lah iya. Jadi bacain. Ini. Iya, lawan lah. Iya. Mati ya. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dulu di kampung ada jagoan ya, Bang? Yang kata jagoan, macetnya juga ada. Ih, buset. Main di kampung. Eh, heran nih bang, sabar mau lewat sini ada aja yang ngalangin. Apa perlu gue ada atas semua bang? Tancep, lu lawan terus, ada gua di belakang. Abang belakang nih. Nah aja bang. Eh bang, anak itu mah main bom berkutut. Bang tetang merobong nih bang nih. Gua nggak takut. Buset. Gede juga nyari lu. Yang macan, ngawang. Kenapa emang ya? Eh bang, fitting kepikiran. Serang spikul, ban pintu. Gua banting bang, gua tendang. Nih lihat pintu. Wah, awas. Eh, Gua tepok nyamuk gua tadi. Ada gua di belakang. Centeng di belakang dulu. Eh bang, jalan-jalan sedang tengok. Lu mah kayak mau genteng. Eh lu mau ngadu jago. Ini mau nggak gepeng. Buset. Jangan hina bang. Bukan menghina, gua buat permainan. Lu mau lihat tangan gua? Lah, Emang ya? Keren. Keluarin, jangan bikin malu di kantong saya ada. Apa? Ada kantong. Wih. Ada kantong, ada. Ah, buset. Eh bang, kalau abang udah lewat, abang tahu harus mana. Kalau abang mau lewat namanya mana? Nih bang, lihat air punya mana. Lu keluarin dah. Nih bang. Dulu, dulu. Heh, tendangan jangan dikeluarin. Nanti dicontek. Lu lihat centengnya melongo. Kita kayak ulang nih, contek. Iya, jangan dikeluarin, tadi contek. Lu mau lihat mainan lu? Jangan bikin malu Po Acak. Lawan. Lawan. Ada gua di belakang ya, lu kan dulu. Genteng di belakang lu. Pusing. Oh, waduh. Gentengnya Po Aca tuh bang, jangan macem-macem di sini. Eh bang, ini mah berkembangnya. Buahnya mah entar. Oh, baru kembangnya bang. Oh, buahnya. Ini bang, biji bang. Ayo jadi bang, gitu dah. Salah. Makan udah, ngopi udah. Ini bilang apa namanya? Tungalang-alang. Boleh juga mainan. Lah emangnya? Aduh. Pakai jatuh. Aduh. Taruh pulang dan Pengek banget, pengek. Kagak sehari-hari aja pakai jatuh. Nggak ada yang lebih jago lagi bang. Belum ngopi ya, ya bang. Masa Allah udah Belum ngopi lagi. Tadi itu gelas berapa gelas? Baru 12. Aduh. Raja nih. Ya. Sini dah. Saya jadi murka ini. Iya kalah. Dia dengan dirinya melawan. Gue ngelawan. Bang, kalau lu cuma nyari keringat doang, Bang. Kalau lu mau tahu, kalau lu mau ngeliat di sini orangnya, Bang. Boleh. Pondok Aren banyak Cinanya, Bang. Ini Puri Sakti 2 banyak orang Betawinya, Bang. Kita pakai baju oranye peci merah siapa namanya, Bang? Bang, bergerak dikit, gua copotin tulang iganya, Bang. Wah itu. Tadi di belakang mulu lu. Gila gue yang maju. Dulu. Ini ngelawan. Yang gede mah gua apa di kuru. Yaudah lu ngelawan dulu dah, kali gua di belakang. Dia tadi di belakang mulu bang. Udah. Boleh dulu nah. Tuh, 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 tuh. Ah, aduh, aduh. Kegantian. Dendam banget omongannya bang sama lu. Lu jejak aja akan lu jatuh. Lawan terus, jangan bikin malu Po Aca. Bang, ini lu kenalin nama gua Mat Batu. Gua lahir di depan mulut tanggal atu. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabok gigi lu tinggal atu. Oh jadi lu yang namanya Mat Batu yang katanya jawara para juara. Apa lu tahu itu? Mat Batu nih lu kenalin nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang buat lari. Rojali. Kalau lewat kebayaran hati-hati jalannya licin. Kalau niat kagak sampean pilih mati apa dibatalin? Nah, lu pulang sana. Apa dia kata? Bang Irik ini pakai dibatalin jadi kalau lu sana. Lanjut. Wah, Tenang, tenang aja. Apa tuh? Bang Erik udah bilang lanjut, maju terus. Maju udah. Bang udah bilang lanjut lah terus. Ibarat baju udah kepalang basah bang, masak nasi dia jadi bubur bang. Biar kata gua mati kepalang tanah bang, setapak gua nggak bakalan mundur. Apalagi ini buat juragan muda gua Bang Erik. Jangan kata palang pintu, palang kereta gua gigitin. Gua masih ada lanjutannya. Kalau lu maunya begitu nih, sampai mana gua turutin? Rojali begini aja dah. Peci gua warnanya merah. Kalau begitu gua marah. Bangkok ame-ame, belalang kupu-kupu, tepok bang yang rame, jagoannya mau kita adu. Nah, ayo Rojali. Awas, awas Rojali, tangannya ngapain itu dia? Panasannya. Rojali boleh juga loh. Boleh. Saya kakinya nyet. Nah. Rojali, itu kalau kena tadi. Gua lemparin ke atas loteng. Mau. Jangan pakai lama. Keluarin dong. Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa. Kalau urusan berkelahi, utus lu gua kerja berantakan. Wah, senang itu Raja Ali. Belum berapa lalu gua belum pulang. Ah, ya. Lu, Raja Ali, boleh. Golok lu hilang itu. No, diambil sama dia. Asli. Golok mahal juga tuh. Eh, buset. Bang pintu, anu banget narsis. Apa salah? Eh bang, balikin golok gua. Enak aja lu 300. Pencet juga remote nih. Golok ada remote lah. Gua nggak percaya. Jangan double. Jangan. Balikin golok gua. Ah, awas. Awas Raja Ali. Giring kandang kan? Balik lagi. Balik lagi dah. Lumayan 300. Aduh, udah bang, bang, ya Allah bang. Bagus itu Raja Ali namanya. Anaknya masih kecil bang, ya Allah. Mau dihajar aja rumahnya. Aduh, wah, bikin malu gua aja. Bang bagi duit aja deh bang, mau pulang. Kagak bisa. Iya, baik gua balikin aja dah. Gua kata tega anaknya. Bagaimana bang? Roba-robanya centeng abang udah pada rontok semua diberi sama centengnya dari bang Erik. Emang kembang jambu pada rontok. Itu tadi namanya apa bang? Itu nyungsep doang. Nyungsep. Bagaimana bang? Eh bang, buah cermek jangan diasinin bang, makan nasi di kandang kuda bang. Syarat pertama udah abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua. Waduh, sebutin abang, jangan pakai lama. Kasihan bang Erik dari tadi udah kegerahan. Oh begitu bang? Iya bang. Eh bang, tukang sate dagangnya malam bang, jalannya muter ketemu Hansip. Cakep. Ayo teh jangan cuma bisa berantem, tapi ayo pengen denger lagu Sike yang paling sip. Bisa nggak bang? Tumbuh ketan bang, jadinya uli, ulinya kudu ditambahin bang. Nah terus? Bertahun-tahun anak kampung mari belajar mengaji, Lah iya. timbang lagu Sike, nih bang dilantunin. Gue pengen denger coba. Eh, soal saya lagi serah. Eh, masa alasan? Sebentar lagi, ngumpet aja lagi. Gua sedakep aja di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. إلى جذع لحرمة آباء الرؤوف فأقبلوا فنقبلوا اقبلوا بمدخل السرور جميعا رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Apa? Ya ngapa? Tetap nangis loh. Bikin malu gua aja. Ingat dia kayaknya bang. Hah? Ya, ingat. Terharu kali denger itu. Iya. Aduh. Buset, gua kira terharu. Katakan terharu. Maafin, maafin bang. Ya Allah. Bagaimana bang? Apa ya sama rombongan udah boleh masuk bang? Cukup dah bang, rombongan Bang Erik emang kagak ada duanya bang. Iya, Bang. Soal silet jagonya, baca sikeh ya bisa bang. Ayo cuma bisa bilang bang, pohon mangga bukan sembarang mangga. Cakep. Buahnya atuh tolong petikin. Cakep. Calon begini yang diarep-arepin. Ahlan wa sahlan dihidupkan buat abang Amar. Alhamdulillah. Eh bang, ngomong-ngomong nih kembang kelapa mau diapain bang? Ini bang, ini kembang kelapa kita turunin biar bocah-bocah pada ambil. Hah? Nanti kita didoain sama bocah-bocah. Semoga nanti Bang Erik sama Po Aca jadikan keluarga sakinah. Amin, ya rabbal alamin. Mana bocah-bocah ini? Mana nih? Ayo, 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 wah, mana nih? Ayo, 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 terus, terus. Waduh, iya, waduh, waduh, terus, terus, ini. Lah ini contoh anak-anak yang nggak dikasih jajan begini. Sama duit 2000 galak banget emang. Ya. Masuk bang.